Así es que hay que portarse bien, señores, para tener buen evento y que no haya algún problema y pasar un momento ameno. Carril siempre tiene. Bienvenidos a la gente, señores, y comenzamos con la primera carrera del día de hoy, que viene siendo nada más. Y allá no tenemos, señores, por el lado derecho tenemos al tornado, allá con su maestro, y la jerarquía, cómo no, la jerarquía full, acá es. No salía ninguno nervioso, nada, todo tranquilo. Vamos a ver. Ahí está, señores. No hay nerviosismo. Preparándose de puertas. Adentro, la Soraya. Adentro la Soraya. Allá está abierta la Soraya. Era el que se prepara dando vuelta de peligro. Mientras allá la Soraya calmada, tranquila, esperando que dentro de esto todo. Viene con los lomos, allá está nada. ¡Corre tiempo! Adentro cerrada, puerta cerrada, señores, de la mesa de Catílico de segundos. La moneda está en el aire, señores, listo para el arranque, la gente en expectativa esperando que arrancan, señores, a buena velocidad, estructurosa, pasando las 50 horas, 75, 175, Sur Carolina, Austin aterrizó el vuelo, pero por tierra mandaron el maletín con dinero. Tony Palacio cerraba
el trato con los piedreros. Los hermanos Espinosa le vendieron un caballo, uno tras otro el billete, y aquí tienen lo acordado, así dijo don Antonio.